Seti de martzu duamiladexiotu, saluri beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi, inghitzaus cun su traballu, Carbogna, s'assessorau regionali a su traballu At torrau a aberri su tempus po presentai manifestatzionis de interessu chi pertocant s'avisu pùblicu po is cursus de imprendidori agrìculu professionali aparixaus de is centrus polifuntzionalis de su traballu e formatzioni chi s'ant a fai in is seis de Casteddu, Carbònia, Santu 'Ingiu, Aristanis, Nùoro, Tonara, Lanusei, Tàtari e Terranoa. Destinatàrius de s'avisu funt is imprendidoris agrìculus, siat cussus chi funt giai in graduatòria, siat cussus chi ancora in graduatòria podint brintai in su tempus benidori. Abarraus in Carbònia, su spidali Sirai fait unu progetu po sa preventzioni contra a is malarias de s'arrigu cun d'una filera de esàminis de baras. In sa dì de crasi, giòbia otu de martzu duamiladexiotu, A inghitzai de is noi de mengianu fintzas a sa una in su servìtziu de nefrologia de su Spidali de Carbònia, dotoris e infirmieris ant essi a dispositzioni de is citadinus po donai informus a pitzus de is patologias chi pertocant is arrigus e fai atividadis de screening de base, duncas controllu pressòriu e esàminis de is urinas. Sa su fatu de fai custus dus test agiudat a controllai sa ipertensioni ma fintzas a biri is alteratzionis urinàrias chi podint essi su primu segnali de una malaria de s'arrigu. In is ùrtimus bint'annus su nùmeru de is patzientis chi ant inghitzau sa diàlisi est crèsciu de nùmeru de importu e sighit a aumentai prus che totu po is pressonis cun una edadi prus arta de sessantacinc'annus, duncas at essi bellu a ndi fai contu. Andaus a Carloforti, fueddaus de trasportus, a pustis de s'esperimentu de is ùrtimus tres mesis de su duamiladexeseti, sa Giunta regionali at postu àteru dinai, cuatruxentumila eurus, po cumbati su costu, su pretzu artu de is trasportus de is non residentis in continuidadi territoriali po is ìsulas de Santu Perdu e de Sa Madalena. Su finantziamentu est pratziu in parti ugualis intra is duas amministratzionis, tenendi contu de su tràficu chi pertocat in percentuali is non residentis tramudaus. Po cantu pertocat a Carloforti, is passegeris in su duamiladexeseti andara e torrara Servìtziu a de dì e a su noti funt paris a noixentusetantacincumila, de custus non residentis funt cincuxentusbintitresimila, duncas su cincuantatres virgola ses po centu de su totali. E serraus cun d'una noa de cultura, Igrèsias, cunferèntzia de imprenta is a mengianu po presentai sa Xida Santa Igresienti. Tres atòbius culturalis chi ant a essi in antis de sa Xida Santa ma chi agiudant a bivi mellus sa Xida Santa duamiladexiotu, fintzas ocannu s'Arciconfraternita de sa Vìrgini de sa Piedadi de su Santu Monti, chi de sèculus aparixat is prucessionis de sa Xida chi funt in antis a Pasca Manna, est pronta po inghitzai su programma, programma chi tenit su finantziamentu de sa Regioni e de su Comunu. Sa prima processioni, cussa de is misterus, at essi comente sempri martis, su martis santu, ca ocannu est su bintiseti de martzu, ma su programma inghitzat cun dus cuncertus, su dexi e s'undixi martzu a su Teatru Elettra e nci at essi fintzas sa presentada de su libru de Roberto Poletti chi at a acontessi su dexeseti de martzu. Craramenti is atòbius de importu prus mannu funt cussus chi tzerriaus aici de su Triduo Pasquali chi acontessint Giòbia Santa, Cenàbara Santa e poi is diis de Sàburu Santu e su Domingu de Pasca. E custa fiat s'ùrtima nova po cantu pertocat Noas in curtzu de oi, seti martzu duamiladexiotu, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Gràtzias a totus e adiosu.